Riigikogu liige Märt Sults leiab, et mitmed Tallinna eliitkoolid rikuvad läbi vargsi kehtestatud varjatud õppemaksu õpilaste suhtes võrdse kohtlemise printsiipi. Jätkame haridusteemadel. Tallinna Inglise Kolledži juhtkond kehtestas koolis lisaks riiklikule haridustoetusele ka õppemaksu, mis on lapsevanematele kohustuslik. Inglise Kolledži direktor Toomas Kruusimägi tõi põhjenduseks, et Tallinna linnavalitsus keeldus õpetajate palkadeks lisaraha maksmast. Kogu lugu sarnaneb välja pressimisele. Tallinna linn ei peagi täitma riigi ülesandeid ning kooli juhtkonnale ja õpetajatele palka maksma. Linna kohustus on maksta vaid munitsipaalkoolide ülalpidamise ehk kommunaalkulud ja seda teeb Tallinna linn kõrvale kaldumatult. Lisaks aga linnavalitsuse šantaseerimisele on Tallinna kesklinna õppasutustes, mis ennast sageli ka eliitkoolideks nimetavad vargsi kehtestatud, ka varjatud õppemaks. Maksu küsitakse lastevanematelt läbi koolide juurde tekkinud mittetulundusühingute. Kui lapsevanemad nendele mittetulundusühingutele maksmast keelduvad, võidakse soovitada laps viia üle mõnda teise kooli. See on üldlevinud asi läbi MTÜ-d teha sellise samu asja. Et õpetajad nagu töötavad koolis ja töötavad ka nagu MTÜ-s ja siis saavad sealt MTÜ-st nagu lisatundidest raha nagu juurde. Ja kui tekivad sellised õppe lapsevanemate maksmised, siis tekivad sellel koolil erakooli tunnused. Ja siis ei peaks riik absoluutselt doteerima enam mitte midagi. Riigikogu liige endine Tallinna kunstikooli direktor Märt Sults ja Pelgulinna gümnaasiumi direktor Tõnu Piibur arvavad, et reeglid peaksid olema kõikidele koolidele ühised. Kui kool saab peale riikliku haridustoetuse rahaga lapsevanematelt, siis tekivad kohe erakooli tunnused. Selles mõttes võiks nagu vaadata asja laiemas pildis, et kui on meil linnas või riigis koole, mis tahavad areneda kiiremini ja kaugemale, kui riiklik haridussüsteem seda ette näeb ja kui seal juures on lapsevanemad, kes nagu tahaksid sinna lisaks panustada, siis tegelikult võiks need koolid muuta erakoolideks ja anda nagu üsna lihtsalt need rahva kätte ise majandamiseks. Tegelikult peaks olema nii nagu haiglas, nagu me tahame, ma ei tea, hambaarstil saada mingisugust järjekorras ettepoole, siis me saame seda selle summa eest ja kui me tahame oma nii-öelda haigekassa rahast saadavad õpilaste hambaravi, eks siis me saame seda sellise seaduse aluse. 24 õpilase klassis on ju süvaõpet väga raskid teha. Nii kui sa lööd 24-8 gruppiks, tekib üks õpetaja koht juurde. Nii, kus kohas see maksta? Nii, kui lööd 3 gruppiks, tekib 2 õpetaja ametikohta juurde. Kus seda maksta? Tähendab, siin on juhtimisead. Kuna niivärd hea süva õppe ja niivärd tugevad koolid ja niivärd head maailma palimad õpetajad, eks ole, siis järelikult nad peaksid saama rahvusvahelist projektidest raha. Nagu Saksa gümnaasium saab otse Saksamaalt ja nii edasi. See on normaalne, see on õige juhtimine. Vale juhtimine on see, et tuleks sinu rahakoti kallale.